Waangalizi watukufu wahe shabakati interneti ya Ntosa, na salamu hodju yahanyu. Mubasharatan randzi nda harumwa wo mdji wa ezi Moroni, hunu ngarimnikaoni ye hawa jimla ivumao harumwa entsi yahatru pvo nyontsi mridungao nanyi mdjoka uridunga harumwa ezi habari zahatru za Komori. Ntosa na salamu hodju yahanyu. La plateforme multimédia et multiservice pour la promotion de la démocratie et de la bonne gouvernance aux Comores vous présente. Mada ndzima ndo ipangao ledjeleho lahezi habari zahatru za Komori za usiku wa leo inu, tarehi 11 yaho mwezi wa mai mwaha 2021. Namnadje ye yezi ya Rais Azali Assoumani ne CRC idjoka ushinda ikingiye ye mbwana ya kisiasa inu rambao guerre iliyo yatsauliwa ne ze janibu ziliyo kinyume na Azali Assoumani, makhsus nda harumwa lesiwa la Ndzuwani. E CRC ngedjo ushinda ikingiye e makafa yalindiwao uhusu ye dawa ndziro ikao ndo yadjusiwa ne ze janibu kinyume ne yezi. Yanu mengoni mwe masuala ikayao leo ngaridjo utsantsauwa ha uradji inu rambao édition spéciale. Mada ndzima hama nde namna razidhukuru ndo ipangao ledjeleho lahezi habari zahatru za Komori za usiku wa leo inu. Ngarifanyao faliki la djunduo la kisiasa uhusu e namna lesiwa la Ndzuwani e makati yanu yafalikiwa ni mbwana ya kisiasa. Mbwana ya kisiasa eka igabili yapvo ze armu zontsi pia, bimaana ze silaha zontsi pia zo urumilwa. Ye opposition wahimi, fishari, kodo na daru yahao, ndawo na Rais Azali Assoumani, harumwa ze ntsihu ziwazihao ha montsi, mbili, ndraru, nne hata 10. Yapvo ngariwazao usiku wa leo inu, ntsihu 15 ndo zilindiwao holiho nde mbwana ya kisiasa yahabiliwa ne ze janibu za kisiasa zilo kinyume na Azali. Mpaka wambinduwe e makati ya mwiso yanu, holiho nde siasa ye namna ifukuwao harumwa lesiwa la Ndzuwani. Mndru nguhisi ya ukaya e sirikali wiyo, wiyo, wiyo ihisa ngiyo hashiri, bimaana nde yezi ihisa ngiyo hashiri ya ukaya kapvatsi mzaha. Ha uredjei, eba ndo wakati ula ye muhuu wahe idara hazi yo jumba la urais yadhwaminishiwa ne difanyi, bwana Yusuf Mohamed Belou, yaonesa ya uka haina mndru nende yahentsi ze wiratha, yahentsi ze wiratha zahahe hosoni mwe famiyi yahahe. Yaani yahentsi ze patrimoine zahahe hosoni mwe famiyi yahahe, yaani nde ze testament. Habisheleya, ye muhuu wahe idara hazi yo jumba la urais, ngasina takriban mwaha pvanu, harumwa mwonano wahahe ndaye na watrangazadji, hathubutisha ze kalima izo, ya ukaya haina mndru nende yahentsi ze testament zahahe. Bimaana haina mndru nende yahentsi ze wiratha zahahe. Hauka wowo ngwao wandru waume walo na isirikali. Ya wakaurongoza mba e muhuu wahe idara hazi, yazo amba wo Rais Azali Assoumani hakaurongowa, yambiye walo kinyume naye ya ukaya, eka ngamdjoka unigabili uhusu le suala la uka ngamwandzao shehiri shinu, kabla yahe tarehi, kabla ya 2024, kabla ya 2024, yapvo namdjihudu mumke wandru waume. Uwo nde muhuu wahe idara hazi yo jumba la urais. E rais wahe daula kadja halifu ze kalima izo. E muhuu wahe idara hazi kadja halifu ze kalima izo. Hazithubutisha yapvo na apvaha nguoneso ya ukaya haini walo wandru waume watsahao yezi na wadjihudumu. Eka ngwaona wana na wandru washe, wahentsi ze hafanyi, wahentsi ze wiratha Ze kalima izo pia mzishiya bo Wakomori. Opposition mlio leo mzishiya. Haka urongoa ha kasketi mbili, hwenda ndraru. Yusuf Mohamed Belou. Haka urongoa ha kasketi ya ukaya yeye ne mhuu wahe idara hazi yo jumba la urais, tsi bahi ya dhwaminishiwa ne DFI, mhuu wahe parti CRC. Karina udjuwa udiwaza. Karina udjuwa udiwaza haraka sisi shabakati la internet ya. Baanda ridja daraja ya ufanya djunduo uhusu ye siasa ili yo leo, ne ze ntsihu razikabili, lazima rimweshelezeni. Ranyi sirikali, ranyi opposition, nanyi mawarainya, ikao ngamridungao, na udunga le bao la siasa lilio apvaha harumwa ye Komori. Ni namna siasa yahe Komori yendesiwao. Yaweka, idja daraja yaheze kalima izo, ni namna razionesa. Yapvo, karina udjuwa, ani, yaweka, ramba ukaya, ngapvo nkodo. Ani ngapvo guerre harumwa ye masiwa ya Komori. Yapvo, ramba Mnyezi Mngu ngena sumbwi. Yapvo karidjamba Mnyezi Mngu ngena sumbwi. Eka ramba ukaya inu nkodo yahe yezi ya Azali, no wandru kinyume na Azali. Yapvo karidjamba Mnyezi Mngu ngena sumbwi, hauka ye mhuu wahe idara hazi harongoa kabla ya pvanu halaha. Yaka, eni udjihudumu uka ngwandzo yake mdrume. Apvo haka udjirongoza, rawo wowo walo ne yezi, no watso ne yezi, yauka inu nkodo rondo rawane ya kisiasa. Na haini armu, eka wandru wawana nkodo, haini armu, wandru irumia, wandru urumia haini armu, haini shombo wandru walo lisho. Sha swilaha. Yezi ngiyo na izombo za swilaha zahao, ye opposition ngwawo na izombo za kiswilaha zahao. Upande wahe walo kinyume na Azali, kwadjatsatsaza hata. Kwadjatsatsaza hata, ngwalauzao ezombo walo nizo. Ngwalauzao ezombo walo nizo. Be sha ka raha kazidjadhuru. Kazidjadhuru ye sirikali ne yezi. Zidhuru wao, wao wakandza wazirumie, mzidjuwao. Rizamba, ka ngapvo wandru waunguwa mihono. Walo macheshe, hata sababu lamini, wakandza wazitiye harumwa lesiwa la Ndzuwani. Wandru wao ngwao mwezitandani, yapvo wandru wao ngwao zikutu. Izo wakandza walauze, ha utowa roho. Izo wakandza walauze, ha utiya msadjadja harumwa lesiwa la Ndzuwani. Yapvo ye opposition karina udjo hamba uka ngiyo faible, karina udjo hamba uka ngiyo nyomvu. Ye opposition nge wanao sha kaitsushinda. Nge wanao sha kaitsushinda. Harumwa le bao la siasa. Bo ritsoandza ritawe, harumwa esha rihantsi pvanu leo. Hauka inu mada ndzima muhimu ikao nge rihantsi yo pvanu leo. Ye ba ye CRC, ngwaona ze nvuu za ushinda wakabili ye nkodo ya kisiasa yafaliki ze ntsihu rondo razikabili pvanu, harumwa lesiwa la Ndzuwani mahususu. Bo ritsoandza rivumbuwe masiwa yo mararu. Ele siwa la Ndzuwani wilo wilo, ye CRC ngiyo na ye gabari ya ushinda ikingiye ye opposition, opposition ikayao, ngaridjo hamba ukaya ngiyo fort, harumwa namna hindri, harumwa namna ya udjihudumu hauka kwatsuhenda harumwa voti. Pvanu kartsi harumwa voti, djo kamba ukaya opposition ikantsi nayi, kaitsina wandru, kaina ushinda iwane kisiasa harumwa masanduku ya voti. Kapvatsi décret ya convoquer collège électoral, izo kahamba uka pvanu ngapvo voti, wandru wanu wendo washindane, wandru wanu ngwendo wawane. Izo ndeze sibuzi. Ye yezi ne opposition ngwendo wawane, nkodo, inu guerre. Hauka, ye mana namba uhindri, ndo uka kapvatsi voti, ne opposition yamba uka ngwatowao Azali, na Azali ngena ze swilaha zahe mizinga yahahe. Mizinga ikao, yo yahe daula. Sha yo tsi Azali, yo yahe daula, she ulo ne daula leo Azali. Azali ngudjo kubali yalale yafe, yadjararilwa, yake djadziwa la hafa. Ani Azali ne yezi ne CRC. Ngwadjo kubali warendehe djadziwa la hafa. Wadje wararilwa hatawaliwa. Nao, ngwaona yezi, wanikiwa yo, ngwaona na mizinga. Ye opposition, pvao ngwadjo ulashe. Nao ngwambao ya ukaya, Azali harenge ntsi, haikadamiza, nguirumio harumwa gozi, igozi shamvu. Ne turu inu yahe tarehi 26 ye kaibi. Yapvo, bala he upande wahe opposition. Yapvo kapvatsi opposition tsena. Hauka kwana ka udjuwa waritole tarehi tsena. Kwana ka udjuwa waritole tarehi tsena ya ukaya usiku fulani ndo usiku wadjoka usa Azali, ke tarehi 26 ibiri, Rais Assoumani Azali. Ngudjo ruma hata ziraibi ya djavu zele djudju. Kwadjukamba kapvo tsi exagérer, tsi exagérer. Tsi exagérer. Eshi ndjo kaumzi yapvo hindri, hwenda 2030. Eshi ndjo kaumzi yapvo hindri, eka wasuli 2024 ye mandat yahahe ya mwando. Hata hati ya candidature. Eshi ndjo kaumudza yapvo hindri tsena. Eke tarehi 26, Azali havuku, ndaye no wandru wahahe, kadja fwakula Beit Salam. Kapvadja tiwa msadjadja wa nvuu harumwa le siwa la Ndzuwani, yezi kadamiziwa. Yapvo, ngarona uka Assoumani, ngudjo ruma hata ziraibi ya djavu zele djudju. Yo nde mana rieshelezao pvanu leo, ha djunduo la kisiasa, yo ukaya ye CRC, randzi 2016, harumwa ze voti, zakaudja na Azali président de la République, yakaushindana ndaye na Mohamed Ali Soilihi, na Mwinyi Baraka Said Soilihi, premier tour au deuxième tour, e CRC, e candidat wahao harumwa le siwa la Ndzuwani, kadjashinda yahundra 4%. Kadjashinda yahundra mafunvu mane harumwa djana, harumwa le siwa la Ndzuwani, nde gouverneur wahe le siwa la Ndzuwani. Ikao ndo yaka candidat wahe CRC harumwa le siwa la Ndzuwani, 2016, ye gouverneur wo kadjashinda yahundra mafunvu mane harumwa djana yahe ze voti zakaurewa. Yapvo e CRC ngiyo nyomvu swafi kisiasa, nyomvu kabisa kisiasa harumwa le siwa la Ndzuwani. Ye présidentielle ya Rais Azali Assoumani na Mohamed Ali Soilihi na Mwinyi Baraka. Ye premier tour, ze voti za mwando, Azali hakaziwa mkabaya hule, CRC ikaziwa mkabaya wa hule. Hule. Dingoni mwengu. Ni Mohamed Ali Soilihi. Sambi, hende hangaria Azali ye deuxième tour. Ze nvuu Sambi, no ukabaila wa Sambi, ne yezi ya maha mitsanu ya kiufwahaya ya Sambi na wa Mtsamdu. Baanda ya Sambi hende hangaria Azali, Sambi kadjashinda hata yasindiha Azali yarendeha premier harumwa le siwa la Ndzuwani. Toujours Mohamed Ali Soilihi na Nourdine Bourouhane. Wafikiza Azali. Wafikiza Azali harumwa ye deuxième tour, 2016. Wakati kao, wa maprésident waili. Wa maprésident waili waka watsanganya ze forces zahao. Tsi bahi, ye mwana wahe Ndzuwani, rimbia zizao hunu, rimrwa wao. Ahmed Abdallah Mohamed Sambi haka hatsanganyihana na Azali Assoumani. Kwadjashinda Mohamed Ali Soilihi na Nourdine Bourouhane harumwa le siwa la Ndzuwani. Umbaba hanu, Sambi yaka urahushi. Sambi yaka urahushi uka pvanu hasaidia Azali nda harumwa ye troisième tour. Nda harumwa ye troisième tour ndo pvahanu Sambi yaka usaidia Azali, wandru wahisi uka pvala Sambi hasaidia Azali. She deuxième tour, Nourdine Bourouhane na Mohamed Ali Soilihi waka wamfikiza Azali ne CRC. Ne parti Juwa harumwa le siwa la Ndzuwani. Yo nde tarehi zenyi tsaguzi, ne ze résultats, izo nganyinyi zo bo wa Komori. Sha, ngamfanyo upvenuzi wa matso wabesheleya. Ili mkiashiri. Ndro, iho randisa uni iho randzo rege. Ridja, eza 2019, eza 2019, eza tomzia Azali ndi. No ze données zibadiliha pia. Eze données zibadiliha pia, pia. Eza 2019. Zaka uruhusu, hata na leo, Anisi Shamsudini, yahundre ndzia dahu. Kadjahundra ndzia yapvo, e yahundra ndzia ndo, Yahundra undzia Salami, harumwa le siwa la Ndzuwani. Donc, yapvo CRC, kwawasi, harumwa le siwa la Ndzuwani. CRC kisiasa, enamna wakantsi, kwadja kantsi ndo, harumwa le bao lahe échiquier électoral yahe ele siwa la Ndzuwani. Kwawasi wo hari CRC. Lelo tsi ndo mwana kamba. Lelo, raisa rifanyao maha mili, 2019, udja na lelo. Rilo 2021, yapvo ngasina maha mili. Apvo maha mili iyo, kapvatsi zindrongo zabadiliha. Au contraire, zindrongo ziridi zindja shonga, harumwa CRC, harumwa le siwa la Ndzuwani. E secrétaire fédéral, uliyo lelo. E secrétaire fédéral wahe le siwa la Ndzuwani, wahe CRC. Sula. Nourdine Sula. Ikao wo nde directeur de cabinet wahe président de l'Assemblée. Wo nde mhuu wahe idara hazi yahe ya Assemblée nationale. Ikao yeye nde mhuu wahe CRC harumwa le siwa la Ndzuwani. Uwo ngena hao, ngena handuze. E mhuu wahe parti CRC, harumwa le siwa la Ndzuwani, ngena hao, ngena handuze. Kadjashinda ya convaincre mdrumshe wahahe, e mdrumshe wahahe, nge parti Juwa. E mdrumshe wahe directeur de cabinet wahe président de l'Assemblée, secrétaire fédéral wahe CRC, harumwa le siwa la Ndzuwani. Bimaana wo nde mhuu wahe parti CRC harumwa le siwa la Ndzuwani. E mdrumshe wahahe hamshindi. E mdrumshe wahahe hamshindi, harenge le foto la Sambi, halikaza. Opvo mwango dju, ho barazani hahe. Ho barazani hahe, ye mhuu wahe CRC, harumwa le siwa la Ndzuwani, e mdrumshe wahahe hamshindi. Yapvo, CRC kamna udja uramba ndrabo. CRC kamna udja uramba ndrabo, harumwa le siwa la Ndzuwani. Mimi ngamwono Ndzuwani makati mendji. Ngamwono zilio Ndzuwani, ngamdjuo zilio Ndzuwani, eka lelo ngamrongoo. Ngamrongoo hele bao la siasa lilio harumwa le siwa la Ndzuwani. Apvo tsifanya hazi. Hata ndjeni wasuli pvanu lelo. Ehe. Ye mhuu. Ye mhuu wahe Sonelec, nde mudiru jimla wahe Sonelec, harumwa le siwa la Ndzuwani. Ye mdrumshe wahe CRC. Wamba Noyi, wamba Claude. E mdrumshe wahe CRC. E mdrumshe wahe wamba CRC, ani, wode akaula ni bia ke CRC, waudu madhwamana wahuu wahe le siwa la Ndzuwani, wahe CRC, bahe mdrumshe wahe ye directeur régional wahe Sonelec, harumwa le siwa la Ndzuwani. Parti Juwa. Nde parti Juwa tsena. Ye dhwamana jimla wahe ze nyungu za mafura, harumwa le siwa la Ndzuwani. Ye mdrumshe wahahe, parti Juwa. Ehe. Ye vice-président de l'Assemblée harumwa le siwa la Ndzuwani, juzi, juzi, Raisi Azali yakauswaliya Mtsamdu, Misiri ho. Hondre dani, hondre dani. Ho, hondre dani. Basi mbaba he nde hatwibu, mbaba wahe vice-président. Aida. Mbaba wahe vice-président, nde imamu waho msihiri wa djumwa wa Mtsamdu, haroha ho msihirini yende zahe, no yatsike ho msihirini. Hatsoswaliza Azali. Mbaba he. Le vice-président de l'Assemblée. Namnambiye, wandru mdjumwa yawo, walo mdjumwa wandru wawo kisiasa hosoni mwa Azali, harumwa le siwa la Ndzuwani. Ze nvuu zilo na yezi lelo, harumwa le siwa la Ndzuwani. Azali waye nizo Azali yafanyao Wandzuwani, Wandzuwani wazionao, Harumwa ye maendeleo yahe le bundo, harumwa le isiwa la Ndzuwani. Sha tsi ndo wana wa CRC, tsi ndo wadjoka wane nkodo ya himiliya ye yezi ulapvana le 26 mai. Azali waye ngudjiwaniyo hizo yafanyao harumwa le isiwa la Ndzuwani. Wandzuwani kwatsi mangwena, ngwarambuwao ya ukaya eze investissement, ele bundo lahe ntsi, harumwa le pvandza linu, Azali yaliyo raisi, harumwa ye tarehi ya Komori kwadja iwona. Randzi rirenge istiklal. Randzi rirenge istiklal, le bundo la twaifa, la maendeleo, latiwa ndziani harumwa le pvandza lahe maha mitsanu, Azali yaliyo pvanu, Wandzuwani kwatsi mangwena, ngwarambuwao ya ukaya, ndo handani, waonao she isiwa shahao, shilo harumwa bundo. Isho nde shatsongeza Azali yadjoka uwane nkodo ya kisiasa baina yahahe na opposition harumwa le isiwa la Ndzuwani. Sha eka ndo wana wahe CRC, ne mifwahaya yahe CRC, wawo wadjishindi, hauka wo wandru washe hao, wo ngwatsugo urongowa harumwa ze salon, wo tasi wandru washe hao warenge izo wahamba mo salon, wazinika ye parti Juwa. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. Raba hindri, shabakati la internet ya ngarisi harumwa ze kweli. Nde ze kweli. Nale sibiri ne abone. She ze kweli, ze kweli, lazima zambwa. Lazima za, tsena zo ngizo na nyongo. Tsena zo ngizo na nyongo. Wo wandru watsakatsao pvanu nezi ya Azali, wao ndo wairema, wao. Watsakatsao nezi ya Azali. Pvanu, wala utrende ho nyongo. Wao ndo waisijinisa, wao. Azali ngutsodjidafiu, waye, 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 waye. Nge porte-parole wahahe, waye, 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 waye. Wahe ezi yahahe. Harumwa le isiwa la Ndzuwani. Nge avocat, waye, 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 waye. Harumwa le isiwa la Ndzuwani. Hahundrana na une bouffée d'oxygène. Karina udjo hamba sira. Ndo wandru watsuka CRC, waheleya harumwa yezi lelo, warwawa ze nvuu za kisiasa zahao. Wahadja wangariya ye CRC. Wadja wangariya yezi. Sho nde sha, harumwa le isiwa la Ndzuwani, harumwa le isiwa la Ndzuwani, ndo watsuka ye CRC, waka pvondze, waka harumwa ze, mndru hama Sarkozy. Mndru hama Sarkozy. Baanda ya ndo mdjiyo wahahe. Harumwa ye yezi lelo. Mndru hama Mirwadi. Baanda ya ndo mdjiyo wahahe lelo, harumwa ye yezi. Wana wao waili, warwawa funvu litso shashi. Litso shashi, ladja lisaidi, la kisiasa. Linikao nvuu, omkontsi, nezi harumwa le isiwa la Ndzuwani. Wo ndo upande wa kisiasa. Ridjuwa ondro, ya uka e famille ya waziri Ahmed Djaffar, e famille ya waziri Ahmed Djaffar, Ahmed Ben Said Djaffar, e famille yahahe, no wananya, nda wala wao watsoka ntsi harumwa e parti Juwa yahao. Harumwa e parti Juwa yahao. Mahamudu Hafi. Mahamudu Hafi. Ani Salimu Hafi. Dhwamana jimla wahe ORTC, hatsobakishwa ndaye waye, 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 ndaye waye, waye. Ko mndru yapvo udjo bala mndru. Hudja harumwa ye pouvoir yinu. Harumwa wandru ra wadhukuru pvanu. E kisiasa, ne namna le bawu la siasa, liliyo harumwa le isiwa la Ndzuwani. Iyo nde maana lelo, ritsauzao, rihashirishe, ese wadjuwe ndro, omkontsi wahao, walo nuwo, ya uka, Azali waye, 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 ndo utsungo udjiwaniya, waye, waye, waye. Azali waye, waye, ndo utsungo udjiwaniya, waye, waye, waye. No wandru wahahe, kao, wao mafidèle na Azali. Wakati rikao ngaridjuwa ukaya Azali, c'est un fidèle d'amitié, c'est un fidèle en amitié. Wandzani wahe, wao ndo wandzani wahe. Wandru wahahe, wao ndo wandru wahahe. Izo nde zidjiliyo leo. Rihisiyo ya ukaya e nkodo ya kabili pvanu, hwenda le 26 mai, ngariuzisao e CRC. Enga nyi nganyi wa ushinda mkabili ye opposition leo harumwa le isiwa la Ndzuwani? Mana inu nkodo. She nkodo inu, e namna ikabiliwao, ngarimrengao ni matemwe, nyi Wakomori mridungao. Mana yo ngedjo urema. Yo ngedjo urema. Yo ngedjo urema. Mrambuwao ndo ukaya wandru 12, wandru 12, wandru 12, mwishe e procureur wahe jumhuri. Majeshi na macivil, waisa ngwao mihononi mwe mahakama. Uhusu ye hadisi, ne dawa ya Bapale na Bobosha. Ne dawa ya Bapale, no mfo wa Bapale. Wo uhalikiana na hindri? Bapale kadjatso dhibilwa udahono ndziani namna inu djau ya ulawa. Haka hazingarwa. Haparwa haka uhishiliwa ne hifadhi. Baanda tuhuma. Baanda tuhuma la mapinduzi. Baanda tuhuma amru na dunia. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا. Baanda tuhuma la mapinduzi yatuhumlwa lo uka nge mengoni mwa wandru. Haparwa haka uhishiliwa, omfo wahahe haka ufia Sangani harumwa e camp militaire ya Sangani. Baanda ya ndapvo yaka uhishiliwa harumwa mapinduzi ya fashili, ya échoué. Leo, harumwa le suala ilo, ilo ngamlidjuwao. Ele suala la Bobosha, lihalikiana na Lamini, silaha za Lamini, zavuriziwa harumwa le isiwa la Ndzuwani, zauwa wandru wa nguo ho mihono ne mindru. Bobosha hamba nde commanditaire, nde commanditaire. Bimaana nde dhwamana waheze Lamini. Re suala ya Bobosha, re suala ya Bapale, wandru majeshi na macivil wakamatiwa wandru 12. Ngaiziyao yapvo, kaidjaziya yapvo uka ngapvo watawa hata na pvaharaha watsuparisiwa. Watsahwao. Watsahwao na wadjoka utsahwa. Yapvo e nkodo ngetsanganyao. Ye nkodo ngetsanganyao. Wanu opposition, ngwarumiao ze armes zahao. Walo nizo. He kiasi yahao. Wa recruter ma mercenaires, wa nkudu, wadu, wa Komoro. Ngwarumiao heze silaha ezahao, neze manye ezahao. Kao, makati yanu, lona uyanu. Omfumo nda unu wowo. Omfumo nda unu wowo. Ma Africains watsahwao harumwa le isiwa la Ndzuwani, baanda ya wadénoncewa randzi Maore, ne hifadhi ya Maore, ya ukaya ye ma Africains wao waka udjihudumu, ngasina takriban mwaha na mezi 6, waka pvwadzima harumwa le isiwa la Ndzuwani, harumwa le isiwa la Maore, waka udjihudumu ha mapinduzi ili watsahe wandjiye harumwa le isiwa la Ndzuwani. Pvanu rizambao, ila hifadhi ikao ndo wadungo wangaliya harumwa le isiwa la Maore. Wakao ndo wangaliya ngasina takriban mwaha wa nusu. E service de renseignement ya Komoro, ne ya Shifarantsa, ikao udjuwa ndo ya ukaya owandru wao ngwao Maore, ngwadjihudumu. Owandru wao kwatsi Maore pvanu rizambao. Kwatsi Maore pvanu rizambao. Kwadja pashiya avion waroha harumwa ze frontières za Maore. Kwadja pashiya markabu officiel warosheya harumwa ze frontières za Maore. Bimaana e sirikali ya Farantsa iliyo Maore kaitsina uhakikifu wahe madzina 13. Kao ngwawatuhumuo ma mercenaires, ma Africains. Kwatsina uhakikifu harumwa ze sorties, harumwa ze sorties zahao. Kwatsina. Yapvo warosha ndahu, apvo warosha harumwa kwasa kwasa. Warosha harumwa kwasa kwasa hwenda ndahu, hwenda Bushini, hau hundjia Ndzuwani. Iyo nde mana le djunduo liliyo haku haku harumwa le isiwa la Ndzuwani. Iyo nde mana le djunduo liliyo haku haku harumwa le isiwa la Ndzuwani. Ndo utsaha wandru wakutadjiwao, mahsusu. Landisa hata sababu ndo wadjeni wanu ikao kwatsuoneha harumwa lisiwa la Maore. Le suala linu, ngarihisiyo sisi wahandjume. Sisi ngarihisiyo si wahandjume. Yauka e sirikali ngiyo hashiri, holiho rilambwa ze ntsihu rilo nizo zinu, baadhwi ya madhwamana wa kijeshi walio harumwa le siwa la Ndzuwani wabadiliwa harumwa ze poste zahao. Et au niveau de la gendarmerie, et au niveau de l'armée, ngapvo mabadiliho ya madhwamana wahuu wa kijeshi harumwa le siwa la Ndzuwani. Yapvo ngarihisiyo, bashe zo kawaida, zo ufanyiha. Sha, holiho nde mavushe mayi, holiho nde mavushe mayi yanukao harumwa le siwa la Ndzuwani. Holiho nde mavushe mayi yanukao harumwa le siwa la Ndzuwani. Rilauza. Ari mrenge ni matemwe. Hauka, ngarihisiyo yaukaya, eka ze ndrongoo zinu zitsoha ye daula. Ngarihisiyo ka ye daula ngiyo hashiri. Na pvala, tsizamba pvanu, yauka, wafu wendji wontsi dju pvanu. Kabla rarenga istiklal, na pvo rarenga istiklal, ne zezi zapvira pvanu zontsi pia, wafu wandru wendji. Ye yezi iliyo leo, ngapvwadjo ufa wendji. Ye yezi yedjoka hudja, ngapvwadjoka ufa wendji. Kapvatsi namna udjoka udjwa uziya ze mayiti. Kapvatsi namna udjoka udjwa uziya ze mayiti. Owahadja wao ngwalawao. Owahadja wao ngwalawao. Mnyezi Mungu nadjaanliye kesi rabaki, rilawe harumwa ndzia za inswafi. Eka mndru haisa hatumaini, uka ngondo harumwa nkodo. Eka mndru haisa hatumaini, uka ngondo harumwa nkodo. Na hisiro ka nkodo, la guerre n'est pas propre. La guerre n'est pas toujours propre. La guerre n'est pas toujours propre. Heni guerre itsohana nkudi. Heni guerre itsohana nkudi. Bimaana, heni guerre yambwana, eni walona silaha, wo urumia ze silaha zahao. Ye opposition nge rumiao ze silaha zahayo. Ye daula nezi ngedjo urumia ze silaha zahao. Pvao. Ritsidjishangaze tsena osoni pvapvo. Osoni yapvo ritsidjishangaze, eka daula nge riposteo. Ridja ridjo djishangaza si Wakomori ka, pvafu mndru, pvafu, mndru atsishangae ka pvafu mndru. Mana, ye nkodo isa ihabiliwa. Ye nkodo, yo isa ihabiliwa no walo kinyume na Azali. Pvao walo ne yezi wahimi, madari, madari, ngwalindao, e bwana isa ngia ndziani. Yapvo, si Wakomori risidje dje dula maka, wola mo mdjini hatru hafu, wola mo mrani hatru hafu. Kapvatsu wa voti. Kapvatsu wa voti. Kapvatsi voti. Ye opposition ihimi yamba nge wanao nezi. Ye opposition ihimi yamba nge wanao ne daula. Apvo ye daula ngedjo urumia haini silaha. Haini silaha. Yontsi pia. Lazima. Toutes les armes sont permises. Toutes les armes sont permises en guerre. Ba, si manaifu. Si manaifu na pvala pva. Seri mamache. Hunu wefa mndru mdzima wandru tsozi ya mala ho pia wandru waka kwa pamba hindru. Ba pvafu mndru. Si ushangaya na mndru ya hafa. Na pvo apvaha haini mndru ngutsodo djisi mwana mme wa uhima ambe ngwandzo ya wane. Nge, lazima ribuwe mbapvi ye mashishiyo yaho Wakomori, rihisi omhima wa raugabili si Wakomori. Rihimiliya mhima raugabili kawo opposition, walo pvondze, baadhwi yahao, wandji yahao windji hunu Ngazidja. Baadhwi yahao, wandji yahao windji hunu Ngazidja. Be sha ukaya ila ndreda rihutadjiyao, indjiye hunu idje iwane Ali Mhadji. Nadje, watsidjo ka fidiya ya Ali Mhadji. Hau nadje, ileke Asumani Hasimu tsi Ali Mhadji yapveze harakazi ngaro ufaume. Mana, lazima, haina mndru yamba ngwandzo yezi, apvo nadjilindie ukaya, ye wahufa, hau ye waukana mu. Eka nguko na muo yatowe yezi iliyo, no yahundre yezi. Hawu eka nguko na muo yadje yaulawa yafe, no yezi ibaki. Iyo nde namna. Kapvadja haka likwiliza saya. Eni mdru yadjipanga, ya uka ngwandzo yezi, yairenge haza nvu. Sha tsi irenge harumwa masanduku ya vote. Yapvo nadjihudumu, huka hahimiliwa ni mauti, hau hahimiliwa ni ukana yezi. Hahimiliwa ni mauti, hau hahimiliwa ni ukana yezi. Ridjo handza le tengwe la Dini Naswir, Tosha Djohar, Swalihi wa Mohamed Swalihi, Said Larifou, Docteur Zile. Le tengwe lilo lontsi pia na Ali Mhadji, ridjo handza ike ilo nde lipashiyawo ya avion ya mwando, wadje hunu. Eka ngapvadjo ka utrende pvwafe wandru, wandru waudu watrende wafe. Eka ngapvadjo ka utrende wahundre yezi, wandru waudu watrende wairenge, mana wo ndo waiwaniyao. Sha watsipvuwe. Watsipvuwe mabula mwandze. Watsipvuwe mabula mwandze, apvaha harumwa ye hawa inu, na wadje wowo, wadje wairenge, hau na wadje wowo, wadje wafe. Mana zidzima apvo ngazidjo mkinishiha. Zidzima apvo. Ha, zidzima apvo ngazidjo mkinishiha. Wadje wairenge, hau wadje wafe. Parce que Assoumani, yenge yapvo hamba 2024 ndo voti. Ye sharia shende sa wentsi shamba 2024 ndo pvwalo voti. Wanu washindanao na Azali leo ngwambao le 26 mai, Azali nde ya lazimu yarohe he sharia sha 2001. Nasi karitsi harumwa sharia sha 2001, karitsi harumwa sharia sha 2009, karitsi harumwa sharia sha 2013, karitsi harumwa sharia sha 2018. Wanu wandru walona nvuu, walona nvuu, wakabili sirikali, wamba ngwandzo wawane niyo, haya bismillah. Narione ye hawa inu, Mnyezi Mungu yadjaanliye rike pvo ipvandre djumantsi. Rione hawa inu, rione hawa inu. Tosa, na salamu hodju yahanyu ala barakatillah.